one ti aksyon dagitay nurses, normal ti reaksyon dagitay nurses nga adda diti Hawaii. Kunada handang ammo daytoy nga nurse ken kasama chen kunada daytoy kitagbalin nga balaag karigitay agay aywan ditoy Hawaii may panggap ka dito nga banag ken kasama chen dagiti addaan iti healthcare services na tinaamwak ditoy Filipina nurse nga naarestar Bumbo Cristal ti makit-kita naamwak ka business na ket ditoy home health services. Amo diti Hawaii kasla kumano sikaket baketen kadi mo kayat ti mapan iti pagaywanan mapangka iti may isang home health service ket ibagam karakwada nga kayat mo ti retay adda umay mang dalos na balay mo, adda umay mang padigos kengka, adda mang hiluto kengka. Ket addo dagiti Pilipino nga kasto iti pagubraan na ken adda dagiti Pilipino nga kasto iti negosyo na. May salitan ditoy nurse nga natilita Cagayan ta tinaamwak kasto iti negosyo na dita island of Maui. Malaksig pay kadagiti negosyo na dita dumapay nga estate. Ket diha mo no babaen iti kastoy nga business na ket nag-overcharge sa nang insubli di kwarta iso nga kastoy iti banagan na. Tinaamwak Bumbo Cristal daytoy naarestar nga nurse idi bulan ti Disyembre kun ti source ko nga dagiti workers na dito'y Hawaii, inimbitaran na paikit deang nga napanda dita Las Vegas nga nag-Christmas party. Kasjay ti kinagalante na dito'y nga Filipina nurse, segun iti source ko, kasangwanan nga na-arestar. So, dito'y negosyo na, at damit iti Filipino nga street negosyo na itat dito'y Hawaii nga mangipapay ti home health services. Karigitay nataengan nga ti agbaybayad ket insurance kas kuma iti Medicare ken dadumapay Bumbo Cristal. Sir Manny, awan lang iti damag dayo Sir Manny no kamusta na deti suspect nga ni Marizel Yuki? Awan pa iti tamagod Amerika kami na naganatayan detay na nabanayat ti panigiparwarda ti informasyon han nga deti continuous sa nakaslo kuma dito Pilipinas nga nakaluklukay ti panigiparwarda iti informasyon may pagyap ka dito nga kaskaso Bumbo Cristal ket ti makunak ti nga banag ket agalin ko mga balag kitay agay aywan ken adda ti negosyo may panggap iti health services dito Amerika nga Pilipino na liklikan lang amin datay ti raso ti kangkuna nga puno dito ket pan nakasisirap ti kwarta dito Amerika sa Bali no adda kwarta sobra nga naalam isapol nga isublim dan mo kutenda ket no tal nga nagbasol ka ket intultuloy mo tinagalalat kwarta may isang federal offense data ket mabalin nga isu ti pakabaludam ken pakapukawan an dagiti sansankuam kas kuma detay diti Amerika ti maamukan diti maglaklako ti illegal drugs sila kumano sa kumano ti naglakot illegal drugs ikat sa tinakanagan insegida konfiskarin da amin nustika ket naglakot ti drugs and then nagan mo di balay konfiskarin da awan amin ti mabati ken ka kas jay ti kinaiget na dito so gapuna nga digitay Filipino nga dadduma no maminsan
nga dadti Amerika, mayat ti agsapol ti kwarta, ngem, detay masapsapulam, ket saan mo nga lablabsan, daytay magastom tapno di ka mailumlom, di ka maadik. Taada di ka kastoy nga Filipino, kasla ko matatay, adaman nang i-text kanya ako, di ta California, Bumbu Cristal, ay tinagbanagan, dagiti duwa nga Pilipino, tada nag-text kanya ti bigat, dito California, ada duwa nga Pilipino nga natiliw ko na, naapay ko na, nagtakaw dati kwarta dito pagubraan mi. Ana? Dagiti mga Pilipino nga may pagarup nga nagtakaw ti kwarta is may pagarup nga nangalad na nagtakaw da iti $50,000. Ket kuna iti source ko dagiti nga Pilipino ket agtawen dati 30. Ket dinamag ko no apay nga naaramid da jay kuna dagat maluho ngamin di pa nagbiagdasan naggatang dati nangingin nga luglugan sa nagpabalay dati Pilipinas kasi ti kunana. So ti lesson ditoy akit dagiti Pilipino nga dadumam nga diti Amerika han nangalablabsan dati gawaten da no dati maano da nga sweldo ket nabababa tanarigat ti kasjay. Isu ti pakalalaan nagitay daduma nga Pilipino diti Amerika nga maguyguyod ti balay na at adunay di gaspon nga kwarta ngem ti masapsapulan da Bumbu Cristal. No, da Sir Manny, sayang paytay ko natin nga gundaway nga nakapanda dita ngam kastoy mat iti ar-aramiden da aken iti nagbanagan da. So kanatoy pala ang Pilipino nga wano Pinayners kung natin taga Cagayan Sir Manny, awan lang ti damdamag tayo no dakadimat dagitay Pilipino nga nairamraman nga nais-scam na attorney ay sir? Awan ti nadamag ko dati ket kasla naganan dati isuna ken ti insurance ti kasla the insurance ti dati ginundawayan na kada ito dati Medicare ngamin ket ma-avail mo nga health insurance no ag-retire ka ditoy Amerika isu dati nga insurance ket para ka lagi tinataengan nga nagretiron nga agtrabaho dayjay ti makunkuna nga Medicare is ti paggaammo mausar mo ti Medicare akas insurance nga pan nakataming ti salunat mo kalpasan iti panagtrabaho ditoy Amerika bumbulawag babalim mo rito nga pagpadoktor dati agas mo awanti bayadam no mapangka iti pharmacy so dati iti imas na ken ganas na no agyan ka dito Amerika sa nagtatrabaho ka ket agyan ka ditoy adda iti insurance mo isu dati Medicare. Okay, so DJ no ka iti kaslang mausara for treatment dati one treatments nga kunada matan Sir Manny. So isuna iti akon utok kunalad to Sir Manny. So adda kadi dagiti karaman nga sabalipay nga Filipina nurse met daeng nga kasabwat na kumbaga adda kadi dagiti damang kaya kasya Sir Manny? Ay haan ko nga amo ngem among ti kastoy no kwa nga nanganan among ti kastoy nga negosyo ket adda digiti taom nga isuna ti para billing ngem before nga ipasay dete billing mo ket masapol nga ma-review no correct met laeng dete kubrarem nga serbisyo iti insurance no agparparbu kakas pagarigan kakakunsabong tay doktor wenno pag-exran wenno other agencies nga mangipaay ti serbisyo kada may nga pasyente treatment aket
dayjay ti papananata kasi tinakalalaan pa dagiti dumang natiltili diti Amerika. Bumbo Kristal, haan lang nga dayto nga nurse. Ta adun nagiti ni padamag nga sa bali nga kumpanya nga natiltiliw ta agparbuda dagitay treatment nga naipaay kaditi pasyente ngem ti kinagpaisuan na saan meta di kwarta ti gamgamgamen da. Okay, so kasda iti aramid da dagiti sumagawano ko na tayo Sir Manny. So tatta Sir Manny, awan lang iti damag tayo no anyamot ti agbalbalin nga komento nya dagiti pamilyana dati payla ang Pinay nurse iti agdama Sir Manny. Awan ti ano nanganan, awan ti kontak ko kadagiti familyada no kumaditi Hawaii ket alisto lang at ano dete may isang tao ko market adda kabagyan na ditoy sa dito ti nagka ano taga dito ti tao nga nagaramid sa adda pamilya na ditoy alis to nga pagsasaritaan ta among diti Hawaii ket ti kunadan basit la reto nga estado diti Amerika ket no adda inaramid mo kasla bumtak nga bomba iso nga masapol nga tantanangom ti panagigan mo na daka dito Hawaii na talaga nga among dito Pilipinas ket kaslamot digiti tao ditoy mabisbisinan damot digiti damag pakasek na digiti pada nga Pilipino. Kada matlaang kumbaga kasla arig na Pilipinas matlaang Sir Manny ano tay ti damag ti way padpadawon ti karuba manya ket alisto nga Aha. bumtak ti damag kumbaga. So kagitan ka detoy kamusta met dagita Pilipino dita Sir Manny saan met nga detoy iti maysa ka dagiti pagsasaritaan da iti agdama aglalo ket mostly nakadado dagiti Pilipino nga agnanaed ditan. Aha. Haamot nga dito iti kangrunan nga sasaritaan da tikit di kangrunan nga problema itata ditoy Hawaii ket digitay facility kurang ti agtrabaho. Kurang dagitay CNA nga agtrabaho kadagiti facility iti daytoy nga kanito ta kurang dagitay CNA nga agaplikar ken agtrabaho iti daytoy nga paset ti Hawaii data ti problema itatta diti Hawaii kurang dagiti agubra kadagiti healthcare services kas kumati CNA among ditoy Hawaii kasama ti pagubraak no adda maisarek mo nga agtrabaho bayadan na kapay tangdanan na kat $100 no adda maguyod mo nga tao nga isarek nga agubra ta talagang agkurkurang ti agubra kadagiti healthcare facility tata ditoy Hawaii Bumbo Kristal. Yes, Sir Manny. Sir Manny, last maudin nga sa ludsud ko, Sir Manny. At maki-update kami tumanon no kamusta iti pagpanpanaga na wano pagdordorasan na reti pailaeng nga panaka tiliw dati wano panangisyo iti arrest warrant dati may sa nga Pinay nga nurse ang may pagarop nga retoy kat nang gundaway karagitoy napaspasyente na iti pailaeng illegal nga kickbacks nga kasukat karagiti patient referrals. Kat segon karagiti prosecutor Sir Manny may pagarop nga ragitoy naala nga kwarta iti luho wenno dagiti nababalor nga sanikwa ket dagitoy ket nausaran nga kas iti Ferrari supercar ati pan nakaipatakder na iti maysa nga beach resort project dita Santa Ana Cagayan ken maysa nga balay iti Hawaii pay nga datoy ket agbalor ti $865,000 dollars. So awan lang iti damdamag tayo no kamusta iti daka din ti panakaala na dagitoy nga Ferrari supercar ken da dumapay nga sanikwana nga may pagarop nga dagitoy ket ingat-gatang na maapo Sir Manny. Angko nga among no kita nga lugan talaga kano agtrabaho ka idi ka agnegosyo ka idi kastoy nga klase ti negosyo di Amerika
magatang mo diri kita Pilipino diti Amerika nga daan iti foster home kada care home. Ang kani nga tiluglugan da kada kitay nanginginang with Lexus kada sports car. Dagiti tiluglugan dagitoy nga adda ti pagaywanan ditoy Hawaii. Taamom dagitay Pilipino nga agay aywan kasla kuma diti adda care home na. Ti bayad ti maysa nga pasyente ko namlatan, iti uneg ti makabulan ket mangrugi iti $5,000 to $6,000 ag pangato. Dayjay ti kubkubraren dagiti addaan iti care home kahit nangasawan Bombo Crystal ti care home ket detay agaywan kari iti pasyente nga 5 wenno nangat ngato mapalubusan ka nga agaywan ngam dagiti no kwa care home ti haan nga insurance ti agbayad sikang agaywan ka di familia tila tagsarsaritan so aggapo di bulsa di pamilya di maaywanan ti maibayad so no care home no ti pagtulagan nyo ko $10,000 ti ibayad da iti maysa nga pasyente iti binulan 10,000 nga tumataginting cheque wano kas iti daking ka kas jay no kwa so nga no adali mga pasyente mon 50,000 nga tumataginting ti masapulam iti binulan dati mat foster home ket talulaeng nga pasyente ti maipalubos nga aywanam ken ti ti pangkubraram ti bayad no kwaket iti Medicare o Medicaid kunada no kwa dati na bababa ti pangbayad da no kwaking ka kada ti foster home ang rugi ti $3,000 kasi sa no kwa so kasta iti negosyo may panggap ti panagaywan kada kita nagsalog ti pigsana diti Hawaii iso nga ato dagiti Pilipino nga maengganyo nga trabaho ag negosyo iti kastoy ag sipod takurada alisto nga pangalap kapan ti kwarta.